Hawsir tsawv-awr nae dzae mae ler zaqkeuv nyiq ghaq li-awq loe ni. Nymr maqngar lor. Aqjeq zaq deuv gaq ka laq. Daefle ngar yawshir-eu gar uqma, barsir maqtsawv khoer-aq luv nga laer luvluv-aer nar barsir tsawv nar maqluv lar-aq jeq. Bala yaeq siq tsawv-ir yaeq siq-awr, yaeq siq tsawv nar tirtiv ngar maqluv-ir laf. Aqcivciv armyan tiqnan laq. Laer tir aqciv aqciv taer luv laf. Baw aqciv tiv taer ghoeq siq aqciv aqciv taer luv tawf luv tawf luv laf. Yaeq siq byan ngae bi tsawv-ir ngaq yawf nar yaeq siq byan ngae bi tsawv-ir nar aqciv aqciv khoer tsawv nar laer ghawqmyani maqluv-a jeq aqciv taef-aer luv jav. Nar ghoeq siq keuvni aqciv taef laer nyae nyae jav nar haeq daefle ngae yawshir baw ho laer baw khov laer ghaq lef jir-a. Nawr khoer maqtsawv khoer ghawqmya luv mae laer tsawv maqtsawv, barsir maqtsawv khoer laer ghawqmya gar nyae nyae. Nar tsawv nya laer maqnyae-a. Teu tsawv teu nishawq yurkar tur maqnyae. Maqnyae jir lof. Ngar hawqmawr bof bo. Khoerbar yarsaq puq taq jawr-a yawf ngar laer yar ngae ir-euq lar ngae. Bar nawqnae zeur-eu kawq ir-euq lar ngae. Ngar uq lar ngae uiq-or laer kur-a yawf nga. Nar ngar laer civ davler-awr nga haeq yawshir heu shaqjir laer baw khov gaq lef-euq jir taq. Hur zaqtu-anr bawr haeq. Zaq nar yawlov jav maqsiq. Maqdaef lof. Aqyawf ghaq gar jawr zaq gar ga mae. Hur zaq yawhuiq ghawqmya jav.